A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, ih hnoi yie aengx duqv daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng dorh mbuo yaac njaaux mbuo dauh dauh hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh zoux nyei gong oc. Mv gunv yiem haaix ndau, yiem haaix norm guoqv, zoux haaix nyungc gong yaac tov Singx Lingh ganh tengx, yaac tov Singx Lingh ganh dorh dauh dauh bun mbuo yiem mv norm seix zaangc zoux haaix nyungc yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Ho^se^yaa da'faam zaang da'feix taux da'feix zaang da'yietv yiemc. Wuov hnoi mbuo duqv mangc da'feix yiemc mi'aqv, mv baac ih hnoi mbuo aengx mangc yiem naaiv da'feix yiemc borqv jienv mingh, weic bun mbuo aengx haih bieqc hnyouv Ging-Sou, haih jangx duqv Ging-Sou camv jienv mingh. Da'faam zaang da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, Weic zuqc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix zuqc yiem maiv maaih hungh, maiv maaih jiem, maiv maaih fongc horc ziec nyei jauv fai zienh nyei dongc, maiv maaih efotv yaac maiv maaih yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx lauh nyei. Ging-Sou gorngv weic zuqc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix zuqc yiem maiv maaih hungh lauh nyei. Meih buatc nyei fai Tin-Hungh maiv dingc ziangx lengc jeiv nyei ziangh hoc? Naaiv maiv hnangv yietc gau, weic zuqc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun hiuv duqv buo nzunc gorngv, ninh mbuo oix zuqc leih nqoi ganh nyei deic-bung, yaac hiuv duqv buo nzunc gorngv, ninh mbuo aengx duqv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Nzunc-nzunc dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo leih nqoi ganh nyei guoqv, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo oix zuqc leih nqoi ndongc haaix lauh. Cuotv liuz nqa'haav laai wuov nzunc yiem jiez gorn wuov zanc, Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham, Yie oix bun naaiv norm deic-bung meih, ninh benx meih nyei. Mv baac yie oix dorh meih nyei zeiv-fun leih nqoi naaiv norm deic-bung 430 hnyangx. Ninh mbuo oix yiem I^yipv Deic-Bung nqa'haav jiex liuz 430 hnyangx, yie aengx oix dorh ninh mbuo nzuonx daaih. Ninh mbuo duqv nzuonx naaiv deix sic cuotv daaih doix Ging-Sou douc nyei waac nzengc. Da'nyeic nzunc Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi, Laaix meih mbuo nyei zuiz meih mbuo ziouc zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, oix zuqc yiem buangv 70 hnyangx. Aengx cuotv nzunc daaih doix Ging-Sou douc daaih gorngv nyei waac. Ih zanc Ho^se^yaa kuinx baqv bung guoqv nyei mienh, maiv zeiz gengh nzuonx jiex deic-bung. Ninh yaac gorngv, weic zuqc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix zuqc yiem maiv maaih hungh lauh nyei. Mienh muoz-doic aac, lauh nyei naaiv joux waac se ndongc haaix lauh? Ih zanc maaih mienh gorngv, ndaangc yiem Ziouv Yesu cuotv seix liuz, aengx jiex mingh 2000 hnyangx, Ziouv Yesu oix nzuonx daaih. Yie maiv hiuv ninh mbuo buatc haaix douc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Hnangv jangx ninh mbuo maaih heuc taux tin-dorngh se jeiv nyei douc waac fingx hlaang. Yie yaac haiz maaih mienh gorngv, naaiv gitv lungh ndiev dauh baav mienh oix buatc Giduc nzuonx daaih. Maiv nangc hiuv haaix nyungc nyei Giduc mienh ninh mbuo haiz naaiv deix waac ziouc buatc longx nyei. Mv baac meih maiv haih buatc Ging-Sou maaih haaix norm dorngx hnangv naaic njaaux, yaac gorngv cing aengx ndongc haaix lauh Giduc oix nzuonx daaih. Ih zanc mbuo maaih ziex dauh mienh porv mengh Ging-Sou douc waac gorngv taux hoz nqaang nyei sic. Ih zanc naaiv yie haiz maaih ziex dauh fin-saeng ninh mbuo njaaux mienh gorngv, taux haaix zanc Ziouv Yesu oix daaih, maaih mv lauh aqv, Ziouv Yesu oix daaih. Maaih deix corc gorngv daaih dingc ziangx hnyangx nyei ziangh hoc lo haaix. Mienh muangx liuz haiz liuz zoux bun ziex dauh gengh haiz sin zinx yaac maaih nyei. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Tin-Hungh cingx daaih gorngv lauh nyei, yaac maiv mbuox taux zien dingc ziangx nyei ziangh hoc? Weic zuqc yiem Ziouv Yesu cuotv seix liuz jiex mingh 70 hnyangx wuov zanc, I^saa^laa^en Mienh zuqc leih nqoi deic-bung caux ninh mbuo aengx oix nzuonx deic-bung nyei hnoi, Tin-Hungh heuc ziex fingx mienh daaih zoux ninh nyei naamh nyouz yaac liepc jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, yie jaa-ndaangc oix gorngv, hnamv daaih ih zanc mbuo yiem setv mueiz nyei lungh ndiev, maaih mienh oix naaic, maiv lauh Ziouv Yesu oix nzuonx daaih fai? Yie maiv hiuv gorngv haaix zanc Ziouv oix nzuonx daaih, weic zuqc mbuo yiem zeiv mueiz hnoi daaih 2000 lengh hnyangx mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv, Zeiz nyei, yie za'gengh daaih siepv aqv. Ninh gorngv nyei ziangh hoc yaac jiex daaih 2000 lengh hnyangx mi'aqv. Weic naaiv yie ziouc maiv haih gorngv njang hnoi, da'nyeic norm leiz-baaix, da'nyeic hnyangx fai naaiv douc 100 hnyangx nyei lungh ndiev. Yie maiv hiuv. Mv baac yie sienx gorngv mbuo buatc naaiv kang sic nyei hnoi-nyieqc zungv jiez gorn aqv. Taux Giduc daaih zipv jiu-baang faaux mingh yaac oix maaih ziex nyungc sic nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem Ging-Sou jiu-baang se maiv maaih mbuox heuc, yaac maiv duqv dingc ziangx hnoi-nyieqc. Hnangv naaic, Ho^se^yaa Sou cingx daaih maiv duqv dingc ziangx hnoi. Mbuo yaac yiem tin-dorngh nyei zien jiu-baang cingx daaih maiv maaih mbuox heuc. Yie hnamv daaih dauh baav bieqc hnyouv gorngv jiu-baang se benx Baptist fai benx Presbyterian fai, fai benx Methodist fai benx สภา fai, fai benx Catholic fai, naaiv se maaih ziex nyungc nyei. Mv baac yie oix mbuox meih, jiu-baang maiv maaih mbuox. Yiem Ging-Sou maiv duqv tengx jiu-baang cuotv mbuox. Jiu-baang naaiv joux waac, Janx-Gikc waac maaih eix leiz gorngv zuqc heuc cuotv daaih nyei mienh. Tin-Hungh heuc yietc jauv mienh cuotv daaih benx ninh nyei siang-mbuangz. Mienh muoz aac, jiu-baang maiv maaih mbuox yaac maiv maaih hnoi-nyieqc. Se gorngv yietc norm ziangh hoc ndaangc jiex Bentekotv Zipv, dongh Singx Lingh njiec daaih nyei hnoi, meih buangh Bide, meih naaic ninh, Meih hiuv nyei fai maiv lauh oix maaih haaix nyungc sic? Ninh dau, Maiv hiuv gorngv oix cuotv haaix nyungc sic. Ninh maiv hiuv, weic zuqc maaih waac zunh cuotv mi'aqv gorngv oix maaih jiu-baang, mv baac maiv duqv gorngv se haaix zanc. Mbuo yaac maiv hiuv haaix norm hnoi Giduc oix daaih zipv Giduc mienh fai jiu-baang leih nqoi naaiv baamh gen. Hnangv naaic mbuo cingx daaih hiuv gorngv, weic zuqc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix zuqc yiem maiv maaih hungh lauh nyei, mv baac maiv mbuox lengc jeiv dingc ziangx nyei hnoi. Naaiv se mbuo maiv hiuv gorngv haaix norm hnoi I^saa^laa^en Mienh cingx daaih maaih hungh, haaix norm hnoi Ziouv Yesu aengx daaih. I^saa^laa^en nyei zeiv-fun corc oix zuqc yiem jienv maiv maaih hungh nyei lungh ndiev lauh nyei. Da'faanh ih zanc naaic norm deic-bung maaih mienh mbuox meih gorngv, ninh mbuo hiuv ganh benx haaix fingx mienh. Yie gengh maiv hiuv gorngv zien nyei fai. Mv baac ninh mbuo yaac hnangv naaic gorngv nyei. Maiv gunv hnangv haaix nor, ih jaax hnoi maiv maaih haaix dauh I^saa^laa^en Mienh haih gorngv ninh mbuo se benx Ndaawitv nyei zeiv-fun, yaac maaih leiz zueiz jienv Ndaawitv nyei weic. Maaih nduqc dauh haih hnangv naaic gorngv duqv hnangv se dongh ih zanc ninh zueiz jienv yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ninh se dongh Ziouv Yesu, dongh benx maanc hungh nyei Hungh, dongh benx maanc ziouv nyei Ziouv. Mv baac I^saa^laa^en nqemh ninh mbuo nyei hungh. Ging-Sou aengx gorngv, maiv maaih jien. Ih zanc ninh mbuo maiv maaih haaix dauh zoux hungh. Se gorngv Ziouv Yesu maiv zeiz ninh mbuo nyei Me^si^yaa, ninh mbuo zungv maiv maaih haaix dauh, yaac maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Ging-Sou gorngv maiv maaih fongc horc ziec nyei jauv fai zienh nyei dongc. Lugaa 21 zaang 24 yiemc mbuox mbuo gorngv, Janx oix caaiv jienv Ye^lu^saa^lem Zingh taux Janx nyei ziangh hoc buangv soux mouc. Hnangv naaic ziex dauh mienh cingx daaih gorngv mbuo yiem Janx nyei ziangh hoc se setv mueiz aqv. Weic zuqc ih zanc I^saa^laa^en gunv jienv Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo za'gengh duqv gunv naaic norm zingh nyei fai? Weic zuqc Ye^lu^saa^lem norm-norm cing-nzengc dorngx se yiem zuqc Muslim, Latv^sie jiu-baang, Janx-Gikc jiu-baang, Arminian fai Lomaa Catholic jiu-baang nyei dorngx. Ninh mbuo zoux singx dinc fai leiz-baaix dorngh yiem naaic deix cing-nzengc dorngx. I^saa^laa^en ziouc maiv duqv nzipc yietc norm dorngx, yaac maiv gaamv yiem naaic zoux haaix nyungc. Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, maaih dauh caux yie zuoqc haic nyei Yiutai Mienh, ninh dorh yie mingh saau nziaauc. Maaih nzunc yie caux ninh gorngv, Meih mbuo duqv Ye^lu^saa^lem daaih, weic haaix diuc maiv mietc nqoi Muslim nyei cing-nzengc dorngx, liuz ceix meih mbuo ganh nyei singx dinc? Ninh dau, Meih oix bun yie mbuo zoux haaix nyungc? Jiez gorn mborqv da'faam nzunc baamh gen nyei domh jaax fai? Naaic za'gengh benx hnangv baamh gen jiez gorn mborqv domh jaax. I^saa^laa^en maiv duqv nzipc singx dinc nyei dorngx, ih zanc yaac maiv fongc horc ziec. Naaic kungx zengc nduqc nyungc cing-nzengc ga'naaiv se nyiemv jienv nyei zingh laatc. Maiv hnangv meih caux yie buoqc zaangc Ziouv Yesu, weic zuqc jiex daaih 2000 lengh hnyangx wuov zanc, Giduc yiem zingh ga'nyiec maengx daic liuz nangh daaih. Ih zanc ninh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ging-Sou gorngv, maiv maaih cing-nzengc nyei dongc. Tin-Hungh duqv zorqv haaix nyungc miuc-fangx ceix bun I^saa^laa^en Mienh. Ninh hatc ninh mbuo gorngv, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Yiem Suotv I^yipv 20 zaang da'4 yiemc. Mv baac bun ninh mbuo maaih camv nyungc, hnangv e^fotv fai te^laa^fim. E^fotv se domh sai mienh cing-nzengc zorng-zuqv nyei ga'naaiv. Te^laa^fim benx faix nyei ga'naaiv. Ninh mbuo siou nitv jienv sin, nqa'haav longc mbouv guaax yaac baaix. Ih zanc Tin-Hungh hatc ninh mbuo guangc nqoi baaix miuc-fangx nyei jauv. Ninh mbuo maiv haih maaih haaix nyungc miuc-fangx. Ih jaax hnoi mbuo haih gorngv duqv nyungc I^saa^laa^en nyei jauv se ninh mbuo maiv baaix miuc-fangx. Ninh mbuo maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo guangc miuc-fangx mi'aqv. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc yiem naaiv da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, nqa'haav I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix nzuonx daaih lorz Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, caux ninh mbuo nyei hungh diex, Ndaawitv. Yiem nqa'haav laai nyei hnoi ninh mbuo oix taaih Ziouv yaac tov ninh longx nyei fuqv. Ging-Sou gorngv nqa'haav I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix nzuonx daaih. Naaiv maiv zeiz gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix liuz jiex mingh 2000 hnyangx wuov. Yie maiv hiuv haaix zanc, mv baac ninh mbuo oix ziux Tin-Hungh dingc daaih nyei hnoi nzuonx deic-bung. Se gorngv ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo oix lorz Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, caux ninh mbuo nyei hungh diex, Ndaawitv. Yiem nqa'haav laai nyei hnoi ninh mbuo oix taaih Ziouv yaac tov ninh longx nyei fuqv. Mienh muoz aac, yie oix gorngv nyungc baav m'nziex gengh haeqv zuqc meih mv bei. Ninh mbuo oix nzuonx naaic norm deic-bung, yiem wuov yaac oix maaih peix fuc haic nyei sic. Mv baac maiv zeiz douc nyei waac za'gengh maaih sic cuotv daaih doix-diuc nyei. Ging-Sou douc waac gorngv, da'faanh ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo oix daaih lorz Tin-Hungh. Ih zanc maiv gaengh maaih zien nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei sic. Maaih mienh sienx gorngv, ndaangc Ging-Sou douc nyei waac gengh maaih sic cuotv daaih doix-diuc nzengc. M'nziex I^saa^laa^en Mienh oix zuqc aengx cuotv nzunc deic-bung liuz, ziouc oix nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung, yaac oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maaih gorn-baengx gauh camv biux mengh taux I^saa^laa^en corc maiv gaengh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv jiex daaih maiv nangc lauh ninh mbuo houc buangv 20 hnyangx nyei zipv, guoqv duqv bungx nqoi nyei jauv. Ninh mbuo a'hneiv caux jiex mienh gorngv, doqc sou hlang nyei jauv zoux bun naaiv norm deic-bung taaih baengh. Mv baac Ging-Sou gorngv Me^si^yaa oix bun ninh mbuo taaih baengh nyei yiem. Mv baac ninh mbuo lorz doqc sou hlang nyei jauv, maiv lorz Me^si^yaa. Yie hiuv duqv da'faanh ngaengc jienv gorngv, ih zanc ninh mbuo nzuonx guoqv nyei jauv maiv zeiz doix-diuc Ging-Sou douc nyei waac. Naaiv ziouc haih caux ih jaax hnoi meih zanc-zanc haiz nyei waac doix-dekc jienv. Maiv gunv hnangv haaix nor, naaiv douc waac se zoux naaiv kang sic nyei zorng-zengx. Maiv daan naaiv yiemc hnangv. Se gorngv mbuo zaah mangc nzengc Ging-Sou ziouc buatc gorngv, ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih nyei jauv maiv zeiz doix nzengc Ging-Sou douc nyei waac. Mienh muoz-doic aac, yiem nqa'haav laai nyei hnoi ninh mbuo oix taaih Ziouv yaac tov longx nyei fuqv. Yiem nqa'haav laai nyei hnoi se benx hoz nqaang nyei sic. I^saa^laa^en caux jiez gorn maaih domh naanc zingh. Giduc nzuonx daaih liuz ninh gunv jienv 1000 hnyangx nyei lungh ndiev. Mienh muoz aac, ih zanc mbuo aengx daaih mangc taux Ho^se^yaa da'4 zaang. Mbuo buatc jiez gorn yiem da'3 zaang setv mueiz nyei i yiemc wuov aengx caux naaiv douc Ho^se^yaa Sou. Doqc jienv mingh taux dorng ziouc buatc maiv zeiz fiev taux douc waac mienh. Ho^se^yaa ganh nyei hmuangv doic mv baac lengc jeiv nyei gorngv taux I^saa^laa^en maiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo yiem lingh wuonh zoux hienx nyei sic. Hnangv naaic yiem naaiv mingh mbuo ziouc maiv zaah mangc taux Ho^se^yaa ganh nyei maengc. Mv baac da'4 taux 14 zaang mbuo oix buatc Ging-Sou douc waac gorngv taux I^saa^laa^en. Mienh muoz aac, mbuo daaih mangc hoc dauh gorngv taux I^saa^laa^en dorng jienv Tin-Hungh zoux waaic sic. Ho^se^yaa yiem ninh nyei hmuangv doic buangh jiex mun hnyouv nyei sic. Ninh gorngv taux guoqv yaac hiuv duqv Tin-Hungh haiz hnangv haaix nor. Gorngv jiex daaih nyei yietc zungv sic se benx hnangv Tin-Hungh nzutv zunv gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Ninh mbuo zoux zuiz, zoux hienx nyei sic, yaac maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun yie. Ih zanc Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Lengc jeiv gorngv taux Tin-Hungh gorngv-hemx ninh mbuo zoux nyei sic. Da'feix zaang gorngv taux I^saa^laa^en maiv ei jienv leiz-latc zoux, baamz doz-leiz, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac baaix miuc-fangx. Mbuo haih dorh naaiv zaang mingh beiv I^saa^yaa da'yietv zaang. I^saa^yaa gorngv taux naamh bung guoqv, yaac gorngv muonc Tin-Hungh gox naaic norm guoqv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie hnamv daaih meih yaac buatc mbuo nyei guoqv fih hnangv nyei zoux dorngc. Za'gengh zien nyei, Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en yaac zorqv Mose nyei leiz-latc ceix bun ninh mbuo. Mv baac mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc. Se weic qiemx zuqc oix gan Ziouv nyei leiz-latc nyei maanc fingx mienh. Hnangv naaic yie hnamv daaih mbuo buatc mbuo nyei guoqv caux I^saa^laa^en fih hnangv nyei zoux zuiz, ziouc zuqc caangv mingh zoux nouh. Maaih mienh oix nzaeng gorngv mbuo maiv baaix miuc-fangx. Mv baac mauv nyei hnyouv yaac benx hnangv baaix miuc-fangx nor. Ziux yie hiuv nyei, naaiv norm guoqv za'gengh mauv jiex yaac baaix nyaanh div Tin-Hungh camv jiex. M'nziex mbuo doqc Ho^se^yaa Sou yaac oix nuqv jienv I^saa^laa^en gorngv, Meih mbuo guangc Tin-Hungh se nyaiv nyei sic. Mv baac mbuo yaac oix zuqc mangc gorngv ganh yaac fih hnangv nyei zoux fai? Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo hiuv naaiv deix Ging-Sou liuz yaac haih dorh daaih gorngv hnangv benx gingx nor, mangc taux mbuo ganh nyei maengc, njaaux mbuo gorngv mbuo hnangv haaix nor. Mbuo maiv hnangv naaiv deix I^saa^laa^en Mienh, mv baac mbuo zoux ganh nyungc daaih yaac gorngv zoux bun Tin-Hungh maiv a'hneiv, zoux bun Tin-Hungh maiv buangv hnyouv, zoux bun Singx Lingh haiz mun hnyouv haic fai? Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, mbuo zuqc zaah mangc mbuo ganh nyei maengc, dongh haaix nyungc mbuo zoux maiv horpc, dongh haaix nyungc zoux bun mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo zuqc gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yaac tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, yaac bun Tin-Hungh za'gengh korv-lienh mbuo nyei maengc. Naaiv zaang nyei da'yietv yiemc Tin-Hungh dorng jienv I^saa^laa^en Mienh gorngv, ninh mbuo liemh zungv maiv hiuv duqv Ziouv. Mbuo aengx mangc Ho^se^yaa da'feix zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, I^saa^laa^en Mienh aah! Meih mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv maaih dorngx gox naaiv norm deic-bung nyei baeqc fingx. Yiem deic-bung maiv maaih ziepc zuoqv nyei jauv fai zoux longx nyei sic, fai haaix dauh nyiemc Tin-Hungh. Ziouv gorngv taux buo nyungc se yiem deic-bung maiv maaih ziepc zuoqv nyei jauv fai zoux longx nyei sic, fai haaix dauh nyiemc Tin-Hungh. Naaiv deix mienh zuqc baaix miuc-fangx nyei sic nduov. Maiv gunv Tin-Hungh hatc ninh mbuo korv-lienh mienh, ninh mbuo yaac maiv zoux. Hnangv yiem Lewi Sou 19 zaang da'10 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Maiv dungx gaeqv nzengc yiem a'ngunc huingx nyei biouv, yaac maiv dungx nzauz a'ngunc biouv-ndortv. Oix zuqc liouh bun mienh jomc mienh, aengx caux meih mbuo yiem nyei ganh fingx mienh. Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie benx meih mbuo nyei Tin-Hungh, benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Baeqc fingx maiv hnamv taux naaiv. Yiem deic-bung yaac maiv nyiemc Tin-Hungh, maiv hnangv loz maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo Giduc mienh nyei maengc hnangv haaix nor? Maaih mienh camv haic benx Giduc mienh, mv baac ninh mbuo maiv nyiemc Tin-Hungh. Weic haaix diuc ninh mbuo maiv nyiemc Tin-Hungh? Hnangv haaix nor mbuo buatc gorngv ninh mbuo maiv nyiemc Tin-Hungh? Se mbuo mangc ninh mbuo zoux nyei sic, se maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv hnangv gorngv mbuo benx Giduc mienh. Mv baac mbuo zoux nyei jauv, mbuo hnoi-hnoi nyei maengc yiem naaiv norm seix zaangc naaiv, bun cing gorngv mbuo nyiemc Giduc nyei fai maiv nyiemc. Maaih ziex dauh mienh gorngv benx Giduc mienh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic corc zoux bun Tin-Hungh nyei mengh dauh waaic lo haaix. Maaih deix ganh corc mingh zoux ziex nyungc maiv benx nyei jauv lo haaix. Dongh maaih deix gorngv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh zungv maiv zoux, mv baac mbuo Giduc mienh corc mingh zoux nyei. Hnangv naaic mbuo zoux nyei jauv bun cing gorngv mbuo nyiemc Giduc nyei fai? Mbuo zoux nyei jauv bun cing gorngv mbuo za'gengh benx Tin-Hungh mienh nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh mienh, dongh mbuo ndaam mengh gorngv sienx Ziouv Yesu, dongh mbuo ndaam mengh gorngv benx Giduc nyei mienh. Tov Ziouv ganh tengx mbuo. Tov Tin-Hungh ganh goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv haaix nor haih goiv yienc mbuo nyei maengc? Se mbuo oix zuqc hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou liuz, mbuo yaac oix zuqc dorh mingh longc, mbuo zuqc za'gengh ei jienv Ging-Sou zoux. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou zoux, naaiv bun cing gorngv mbuo benx Giduc nyei mienh, bun cing gorngv mbuo nyiemc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyiemc Tin-Hungh, mbuo yaac oix zuqc ei jienv Ging-Sou zoux. Hnamv nyei mienh muoz, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou, dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov. Tov Ziouv ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo haih jangx jienv yaac haih dorh mingh longc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz nyei ziangh maengc, bun mbuo yiem norm baamh gen maaih baengh orn, maaih njien-youh, yaac maaih qaqv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih qaqv nyei fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Ih hnoi se mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Yie zipv meih daaih caux yie juangc maengc ziangh. Yie laengz jienv ziepc zuoqv caux hnamv meih. Maiv gunv buangh orn-lorqc fai hnyouv nzauh, kungx nzuonx se yie zingh haih leiz nqoi meih. Yie zipv meih daaih caux yie juangc maengc ziangh. Yie laengz jienv hnamv yaac fu-sux meih. Maiv gunv buangh longx fai buangh kouv naanc, kungx nzuonx se cingx haih leiz nqoi meih. Yie tov Tin-Hungh ziux gouv jienv mbuo nyei jangx, bun mbuo haih ei mbuo laengz nyei waac, bun mbuo nyei hnamv jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv caux jaax yiem Ziouv. Yie laengz zingh duqv meih caux dorngc jaax, duqv juangc hnyouv, juangc hnamv caux juangc hingh. Buangh zuqc sic mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie a'hneiv duqv meih zoux cai-doic. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv. Yie tov Tin-Hungh ziux gouv jienv mbuo nyei jangx, bun mbuo haih ei mbuo laengz nyei waac, bun mbuo nyei hnamv jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv caux jaax yiem Ziouv. Yie laengz zingh duqv meih caux dorngc jaax, duqv juangc hnyouv, juangc hnamv caux juangc hingh. Buangh zuqc sic mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie a'hneiv duqv meih zoux cai-doic. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv. Zorqv diex haic Ziouv bun mbuo daaih zoux sai doix. Yie yaac gengh oix hnamv meih yietc liuz yietc zoih. Meih zoux nduqc dauh Ziouv zeix daaih, puix yie caux yie zoux doix yiem naaiv baamh gen. Tov dorh diex Ziouv zeix meih benx sai doix. Maiv gunv yiem haaix, yie hnyouv yaac maaih baengh orn. Yie tov meih, maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn daaih ndongc haaix jomc, mbuo ziouc juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh nyei hnamv. Yie aengx mbuox meih gorngv, yie kungx oix hnamv jienv meih camv jienv taux naaiv. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc zoih baengh orn, hnangv ih hnoi nor mingh taux mbuo nyei seix jiex. Yie tov meih, maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haaix jomc, mbuo ziouc juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh nyei hnamv. Yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie kungx oix hnamv jienv meih camv jienv taux naaiv. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc zoih baengh orn, hnangv ih hnoi nor mingh taux mbuo nyei seix jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号27，编码50000。